Салтак пулман, нуша курман, ҫара кайман, арҫын пулман теҫҫӗ халӑхра. Тен, ку каларӑша паян хӑшӗ-пӗри йышӑнмасть те пуль, анчах та салтак атти тӑхӑнас текен ҫамрӑксем йышлӑ. Хӗсмете каякан яшсен пӗр ушкӑнне Алексей Зотиков корреспондент ӑсатрӗ. Ҫулталӑка салтак пӑтти ҫиме каякансене «Прощание славянки» маршпа ӑсатаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе ҫывӑх тӑванӗсемпе тата тус-юлташӗпе ҫамрӑксем килтех сыв пуллашаҫҫӗ. Сыхлӑх йӗркисем кунта тӗп вырӑнта. Хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ кураҫҫӗ, ӳт температурине виҫеҫҫӗ. Салтака кайни каччӑсемшӗн ӗлӗкхи пекех сумлӑ та чыслӑ пулма пуҫларӗ. Хальхи вӑхӑтра салтака кайни питӗ кирлӗ япала вӑл. Салтака кайса килсен эс ӗҫе те кӗме пултаратӑн. Салтака кайса килен, вон туян эс, аннесӗр пурӑнан пӗр ҫул. Мӗнлерех пурӑнам, вот хӑвӑн пурнӑҫ йӗркине шыраса тупан пӗр ҫул пурӑнса салтакра. Эпир Мускава Росгвардине халь служить тума каятпӑр. Росгвардирен служить туса килсессӗн полицине ӗҫлеме кӗресшӗн. Вӑл ман мӗн пӗчӗкренех ӗмӗт полицине ӗҫлеме кӗресси. Эп салтака хамӑн ирӗкпе кап. Унта эп ҫирӗпрех пуласшӑн, хамӑн ҫӗршыва сыхлама хатӗрленесшӗн. Ҫара илмелли ҫурхи тапхӑрта пин ытла ача салтака кайӗ. Тепӗр ҫултанах вӗсем тӑван киле тӗрекленсе таврӑнӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.